Gariko sikatna. Ka·sara gita. Jong bang·ja. Bang·e sikna nangjawa. Da·ode jongko sikatgenok. Ia. Ian doksani jong. Sorkar doksani jong. Doksa bitchi minjok, da·ode de·onaha. Da·ode cha·aigenok. Cha·aiba nisokanggen, angni cha·ako niangbo. Miba bang·e ra·jok. Cha·genok. Hai, da·ode angni cha·ako niangna mo. Iara gitcha bitchi. Iara arobak wak ritasanin, to bang·ja, kalchi bang·ja. Rita. Iako maidake toama toja cha·e nichengna. Machine kakchian sepdapna nangja, inon machine chik, machine chik ka. Wah! Na·song maibani Mark Wienni YouTube channel-ko nibo. Bia cha·ode kate, wow, nima gitilang anak genchim ne. Ka·sijok. Tobebea, na·songba songe cha·e nibo. Jerangan cha·e nikujachim songe cha·e nibo. Mamung ja cha·na man·aia. Na·dok milsi pinasan cholijaide. Cha·naba man·aia. Wakpen bijak songakode ra·a. Iako cha·an cha·na skang pilja. Iakon cha·e dongna skaia. Machine chik, machine chik dakara ia arobakni ong·ja ianin. Bitcha bitchini machine chik, machine chik dake dakaia. Ia tobatgenma, ia tobatgenma. Ia wakna bitchide, iakon toe nikbatpilake. Wakpenko cha·ate nianga. Arobakming bitode ade. Wakpenko namen toe nikachim. Da·ode gitcha bitchi cha·chengora wakpenko toe nikpilja bang·e. Toade toa indiba ian tobate nikaro. Wakpen cha·ani ja·mano gitcha bitchi cha·atara sion bik ma·sia. Indiba mingsa da·si angni agangimin gita allergic donggiparangde cha·na man·jane. Cha·bingbangnade. Allergic ong·jaode je sabisiba dongbo cha·ataibo mane. Au cha·bebejokne ade. Plate-o mi bang·akon bon·aijok. Bye bye.